Helo na, mae'r na eisiau siarad heddiw am y gair ban. Ban. A lle mae'r gair ma'n digwydd a be di hanes o. Mi ydych chi eisoes yn gyfarwydd ar gair ban mewn sawl lle. Rwan ta, rhywbeth fel hyn, fel yna ydy ban yn y bôn. Os ydych chi'n hoff o'r math yma drafodaethau, os gwelwch yn dda, cliciwch ar subscribe. Rwan, gan i fynd yn ôl y gair ban, dio ddim wir yn air byw mewn Cymraeg diweddar, ond mae'n siŵr bod chi'n gwybod amdano fo mewn geiriau fel triban, tri ban, tri ffug. Mae'n debyg mae ystyr wreiddiol y gair rhywbeth fel corn, neu rhywbeth ar ffyrdd neu siap corn. Nid mynydd gwastad crwn fyddai ban moel di hwnnw, ond rhywbeth gweddol bigog. Dyna pam da ni'n cael yr enw pen y fan, mynydd gweddol serth, a Bannau Brycheiniog. Wel, mi oedd y gair mae'n rhaid yn weddol hysbys mewn Cymraeg lled ddiweddar. Os edrychwch chi ar the Welsh Vocabulary of the Bangor District gan Fynes Clinton, y campwaith o eiriadur a gyhoeddwyd yn 1911, astudiaeth dafodiaethol rhyfeddol. Mae yna sôn fyna bysgodyn, the spotted ray, a'r enw'n Gymraeg am hwnnw ydy morgath fannog. Ac os edrychwch chi ar be ydy'r spotted ray, math o bysgodyn gwastad, lledan o fath, neu ray, ac efo dau gorn, morgath fannog. Mae hefyd yn digwydd yn y gair Bangor. Fyddwch chi'n gwybod am hwnnw mewn enwau llefydd. Ond mae'n debyg mae ystyr Bangor mewn gwirionedd ydy ban, sef rhan uchaf y cor. Neu cor. A hyn ydy cor, ydy plethwaith o wiail, clwyd, atho watl yn Saesneg. Felly ban gor ydy'r ffon ucha, yr un sy'n cau y glwyd yma. Ond yn Sir Fôn, dal i fod fi'n ama, mae Bangor yn golygu ffon fawr. Ffon fawr drom i daro arwain gwartheg a symud gwartheg i'w taro'n rhai hyslus neu cefna. Ac felly Bangor yn yr ystyr yma di pen top y glwyd. Mae'n gallu golygu rhan uchaf yma, mae'n debyg. Beth am ban eto mewn enwau llefydd? Wel, mae ty yn golygu mawr mewn ragddodiad cadarnhaol. Ac mae wedi cael ei ddefnyddio yn ddiweddar hefyd, nid yn unig mewn hen Gymraeg. Tân, sydd yn drawiadol, ydy trydan. Bathiad gweddol ddiweddar. Gloiw, tryloiw. Ond mae'n hen arddodiad sy'n digwydd mewn llawer o eiriau Cymraeg. Felly, ban mawr, neu ban fawr yn ytrach, ydy tryfan. Mae yna gynigion bod hwn yn golygu tri ban. Mae hyn yn bosib, mae ban yn gallu bod yn rwaidd ac yn fenywaidd mewn gwahanol gyd-destynau. Mae'r fel rhagddodiad hefyd yn gallu golygu tri. Ewch chi weld moel drygarn yn Sir Benfro, dwi'n meddwl. Ar ben y foel yma yna dri carnedd. Yna llefau claddu o'r pentwr o gerig o'r oes efydd. Am hynny dangos mae moel drygarn bod hyn yn golygu tri yma. Mae'n digwydd mewn hen eiriau fel tryfal, hen air am driongl. Felly tryfan, mae'n bir debyg ydy'r ban mawr, y ban trawiadol, nid y tri ffigyn
A hefyd, os da chi eisiau gweld y tri ffigyn o ochrau Cerrig y Dridion, mae hynna i gweld y ran fynycha, tra bod Tryfan yn amlwg o lawer o arf o ardal Bangor a Sir y Fôn hefyd fel mynydd mawr. Rwan ta, mae'r gair yn bod yn Llydaweg. Erfan ydy yn uchel. Lacta zifrech, erfan, chod y freichiau'n uchel. Mae hefyd yn digwydd yn Bannau a neol. Bannau yr hael. Bannau a neol. A rhain ydy pelydrau yr hael, o cyrn yr hael i bob pwrpas. Ond nid yna ddiwedd y stori. Na i ddeud yn sydyn. Da ni ddim yn gwybod o le mae'r gair yma'n dŵad. Ond mae'n amlwg bod ei wreiddiau fo'n mynd yn ôl yn eitha pell oherwydd mae'n digwydd, mae amrywiad ohono fo yn digwydd yn yr iaith eileg a Gwyddeleg. Bein. Bein. A bein nifys ydy ben nefys. Felly mae ben yn ben nefys a ban yn perthyn i gilydd. Di'r gyfatebiaeth a hanes ddim yn hollol eglur, ond mae'n amlwg bod nhw'n mynd yn ôl o leia i famiaeth y Frythoneg a'r Wyddeleg. Felly ben nefys ag ati. Ond eilla fwy diddorol byth i lawer ohonoch chi, mi oedd y gair yma yn digwydd ym Mrythoneg yr hen ogledd, Cwmbreg. Wel, da ni'n gwybod bod og yn golygu llawn o rhywbeth, yn cael beth gael nodweddu. Felly, ni'n trio meddwl am air yn Gymraeg rwan, godidog. I'w derfyniad ansoddair. Lle sydd yn llawn o fannau ydy Bannog. A hwn ydy'r mynyddoedd neu'r bryniau gweddol serth, lle mae'r Bannockburn yn codi i'r gogledd o Glasgow a gogledd ddwyrain wir, Garmynnock Hills a holl ardal yna. Felly mae Bannockburn yn air Brythoneg. Mae digwydd yng Nghanian Eirin hefyd, tra Bannawg, tu draw i Bannog. Mae rhan fwyaf yn ama bod hyn yn golygu rhywun o Brydydd, o Pictland, tu draw i'r Bannockburn, bod rhai eraill wedi cynnig o Bannog yn cyfeirio at ardal ganolog fynyddig yr Alban, a bod y person yma sydd yn yngosgor Gododdin yn dŵad o bellach i'r gogledd. Ond mae yna un ban arall dwi eisiau sôn amdano fo. Eglwys fach sydd bellach yn Glasgow. Mi wna i rhywbeth hirach am hwn yn y man o'r enw Govan. Ac yn yr eglwys bellach, yn y fynwent oedden nhw, mae yna nifer o gerrig bedd trawiadol. A dyma lle dyma oedd canolfan eglwysig teyrnas Ystrad Clud. Al Clud Ystrad sy'n dod yn Ystrad Clud yn ddiweddarach. A mae debyg bod yr eglwys wedi lleoli fyna oherwydd wrth ymyl yr eglwys tan y ddiweddar, nes bod y diwydiannur wedi i chwalio, mi oedd yna fryn trawiadol, clafa o'r oes efydd wedi cael ei ehangu, ac mi oedd hwn tua 10,000 o uchdar. A mae'n amlwg bod hwn wedi cael ei addasu yng nghyfnod brenhinoedd Ystrad Clud i roi gogerddau yn fo, a camau steps felly. A bod hwn fel thing a llychlynwyr ag ati yn fan a yn fryncyn, pen gwastad, lle bydda seremonia yn cael ei cynnal, bydda brenhinoedd yn cael ei harwisgo, mae'n debyg wrth ymyl yr eglwys. A da ni'n gwybod bod go yn Gymraeg yn golygu tebyg i gweddol, go dda, go lew. Mae'n digwydd mewn golau hefyd, a rhywbeth tebyg i rhywbeth chydig yn llai. Felly gair am ban,
sydd yn ddim yn anferth ydy Govan. Yr athro Thomas Clancy sydd wedi datblygu'r syniad yma, nid yma fi. Felly Govan yn rhoi gyfyn yn Glasgow bellach. A ewch yna i weld y cerrig os gewch chi gyfle un diwrnod. Felly dyna ni, dipyn o hanes y gair ban. Mae'n perthyn i Bain yn yr Wyddeleg, Gaeleg yr Alban, Ben Nevis. Mae'n perthyn i Bangor yn Gymraeg ac yn perthyn i Bangor y Ffon. Ac mae'n perthyn i Bannau Brycheiniog, Tryfan a Govan yn Glasgow bellach. Cofiwch bwyso subscribe a diolch yn fawr.